Kaselehlie maing ko, ngehi Wahnpoaron Pwelison Lawrence, sang mwomwohdiso en Palau me pahn patohwan weliandi irail wahnpoaron kan nan minimin wet, oh patohwan pahkihda Protestant Hour en rahnwet. Eri ia me ketin kupwure pwe I en patohwan wadek sapwellimatail wasahn kaweid me wia oaralap, wasahn kaweid nan tema en Yukon Point rahnwet. Eri e patohsang de pwilsang nan rongamwahu en Luk, irelaud 15, iretikitik 17, imwsokla 23, me mahsanih: Kedekedeo ni ah koluhlahr nan kapehde, e ahpw mengmeng loalki, Ia uwen re kan kisin mwowe rehn nein ei pahpao tohndoadoahk ko, a I ahpw mehkilahr ahi men mwowe. I pahn uhda oh pwurala rehn sameio, oh nda, I pahn, I dipadahr rehn Koht oh rehmw. I solahr warohng ke en naineki ie. Eri wiahkiniehla emen noumw lidu. Ih eri uhdahte pwurala rehn samwo. E saikinte karanih ihmwo, a e pahpao kilahng. Nan kapehde, mwekidkihda kowahlap kompoakehn nah pwutak. Ih eri tangalahte, pwalehdi oh mitik. A pwutako ahpw nda, I pahn, I dipadahr rehn Koht oh pil rehmw. I solahr warohng ke en wiahkinieh noumw pwutak. A samwo ahpw kerpene ah leduko oh ndaiong, Kumwail pitipit wahdo likou me keieu kaselel oh kalikauwihkihda. Kumwail kihong rihng nin sandinpoa oh suht nin nehkan. Kumwail wahdo kou pwul mworoworo oh kemehla, pwe kitail en kamadipw. Iei met wadepen sapwellimatail wasahn kaweid me sansal. Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa koasoandi en rahnwet, I men keieu tiengki ei tungoal sakaradahn wahu kaping ong Kauno Koht Samatail. Ei tungoal sakaradahn keiweni pahn kupwuren, mwoalen wahu pahn kupwuren erekiso ko en Pohnpei ieu, patohwan wauneki Isonahnken ko, Likend Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wauneki lapalap keidi kan koaros nan tiahk, ohpis, oh mwomwohdiso. Wauneki mehn Pohnpei koaros. Sapwellimatail wasahn kaweid me I patohwan wadek, e sohte wia wasahn kaweid kapw, patohwan kamehlele me kupwur koaros ketin arowahnkilahr, mwahngialahr, de pil patohwanehr wasahn kaweid wet. Pwehki wasahn kaweid wet a wia sein karasaras pwoat ong kitail. Sapwellimatail oaralap katihtihki pwutak me koluhlahr. Pwutak me koluhlahr. I pahn kamehlele me nan koasoi pwoatet, soahng tohto me kitail kak kasukuhlki sang ie. Me I patohwan taman, ma kitail pahn mahsanih, kasukuhl me tepin wia, ni ansou me lamadahr pein nsene oh seiloak sang rehn Sahmo. Kasukuhlihkin kitail, kitail dehr kin kupwukupwure de madamadau me nsenatail kan koaros me pwung oh kin kahluwa kitail nan pwuhk. Oh ekei pak kitail pahn kin anahne en pweiek oh kupwukupwure. Ma koasoandi wet pwung, I en ale ahi pai oh seiloak ni pein nsenei nin duwen wasahn kaweid kasukuhlih kitail. Sapwellimatail wasahn kaweid de seipwoatet pil kasukuhlihkin kitail me ni ansou me pwutako lel nan kahpwal en duhpek me nin sohte kompoakepah de koasoandi tohrohr ehu me taman me pahn nsenamwahu sang. Ahpw dahme mwadang taman sansal nin dahme patoh. Ia uwen reken kisin mwo rehn neinei pahpao tohndoadoahk? Ni ah patohwan met, e patohwan, I pahn uhda oh pwurala. Me pil kesempwal nan patohwan me pwutak menet wia, e patohwan, I dipadahr, e sohte nda mahs me rehn pahpa. Ahpw e patohwan, I dipadahr rehn Koht oh rehn, I solahr pahpa. Kasukuhl me pil sansal nin duwen limpoak en pahpa me kadehde kupwuren Koht ong kitail aramas. Kadehde me kasikasik awiawi, pwehki e saik karanih ni imwo, a samau kin anahne. Dahme sansal nan wasahn kaweid, samau tango, tangalahng pwoalehdi oh metik. Metik e wia kilelen rahnmwahu kesempwal kehlail nin duwen atail mwahngih patohwan. Met kadehdehiong kitail me Koht pil kin ketin awiawi. Emenemen komwi oh ngehi. Sohte lipilipil soangda ia wasa kitail pahn likwerih sang ie, Koht pahn ketin sapeng kitail nin duwen koasoi pwoatet ah kadehdehiong kitail. Dahme ohlo pil mahsanihda patohwan, kumwail pitipit wahdo likou me kaselel, keieu kaselel oh kalikauwihkihda. Kumwail kihong rihng ni nsendin poh oh suht ni neh. Maing ko, limpoak en pahpa menet sansal wiepen kesempwal oh apwal me wiawihong nah pwutako. Mie kisin koasoi pwoat, pahpa men, nah pwutako men, ah pwoud, ahpw kilang nan imwen mwenge ieu, pwe re iang tungoal. Ansou me re lel nan imwen mwenge oh re sohte iang tungoal de mwengemwenge, ahpw pwihn aramas suwed kei ahpw lellahng wasa oh wia koasoakoasoik sili loale, kasikasikihdi aramas akan oh pahpao iang koasoikidi. Oh ni ansou me nah kisin pwutako tangalahng oh pwoalehdi ah pahpao oh wia soangsoang, oh kin ndindaiong mwo lukuluk weri ah pahpao oh wia soangsoang, a ohlo patohiong ni sisin wai, Son, don't cry. No matter what, I'm here with you. Ohlo eri mehla. Serio eri idek rehn nohno, no. Dahme pahpa nda? A lih patohwanohng seri. Pahpa patohwan, Samwa, ke dehr song. Sohte lipilipil dahme pahn wiawi, I pahn mihmi oh iang. Ansou dene, Ino, ahpw en mie. A lihio dene, paliwaren pampahpa me patohla. Ahpw me mour rehmw, apwal koaros, kilang, kitail pahn patohsang me patohwei ni imwatail, kitail pahn momour oh pirida nan imwen pahpa. Pedoisang nan imwen pahpa, nan sapwen pahpa. Douda nan sidohsa, waren pahpa. Douda pohn Koht, waren pahpa. Wasa koaros me kitail pahn patohla ie, kaweid en pahpa me kitail pahn doadoahk. Eri e pahn ieiang kohkohla. Maing ko, I kamehlele me saipwoatet pil kak sewese kupwuratail en kamehlelehiong kitail koaros me limpoak en Koht ong kitail, kitail en kamehlelehiong kitail me pahn ieiang kitail erein atail ieias de momour. Ansou me kitail kin apwalih wasa de pirida, kitail kin esingek de momourki soun sapwellimahr ieias de ong en mour. Ansou me kitail kin ketiesang nan tehnpas akan patohwei, kitail kin ketidahng de patohwan pohn nin limahr sahpw, nin duwen kapikipik me re ketin ketikihong sahpw. Eri maing ko, nan irair en ansou me kitail ketiket loale, rahnwet Rahn Sarawi kelimau de keimwseklahn Rahn Sarawi en seiloak en rahn 40 me Krais, mwurin Krais ah ketin iasada. Met kadehdehiong kitail me rahn siluh luhwo a Krais pahn ketida nan. Eri luhwohdien kerempwen atail seiloak nan irair en ansou wet, seiloak en mour apwal pwehki lingan oh kaperen kan, a kitail en mweidohng pwe Kauno en ketin ketikihda mwurin rahn siluh. Rahnwet e pil Rahn Sarawi keimwseklahn sounpwong en Mei, me wia Rahn Sarawi en kamadipw sarawi, me kitail pil pahn pwurehng kataman sapwellimen Kauno kamadipw en limpoak, me wia poahsoan en mour me sansal nan Sohn 3:16, pwe iei uwen Koht ah ketin lelehr sampah, me ketikihdo sapwellime Iehros, pwe mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala, a e anahnki mour soutuk. Eri rahnwet wahnpoarono pahn mahsanih de patohwan, emenemen en kasawiada pein. Nan koasoipen mwahnakapw me koluhla, nin duwen oaralapo ah kadehde pwutak me koluhlahro, e patohwan, I pahn uhda oh pwurala. Kitail pahn uhdahn pekmahk pwe kitail en kak mwakelekel, oh Kauno en kak kasamwo emenemen kitail nin duwen Sahmo ah kasamwo nah pwutak. Kalahngan en kupwuren koarusie. I patohwan kamehlele me ei tungoal pah wasahn kaweid oh oaralap wet, a pahn sohte itar sang ni pweken madamadau me I tungoalenki de wehwe. Ahpw I pahn kamehlele me Kauno pahn ketin sewese oh ketin kaitar soutar wet nan ehuehu kupwur oh ketin kapisetekihdi wehwe. Kalahngan en kupwur.